Ia e toe faatalofa atu Samoa usi mai le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lulu, 2 o Novema 2022. Ia tatou tala tomua, ua maea faapaia ma ooti le lipina o le tatou sa fou, le MV Lady Samoa 4, i se sauniga aloaia sa molimauina e le tatou Malo, faapea sui o le Malo Iapani, sa auina mai lenei fesoasoani. E tolu fogafale o se nofoaga faapitoa mo faleaiga ma pusa aisa tetele e teu ai oloa tuu aisa. Ua fausia i totonu o le vaa fou lau pasese ma uta. E 280 le pasese e mafai ona malaga i le sa fou i le va o Apia ma Pagopago, ma ua i ai foi se nofoaga o ni potu mo pasese faapitoa. O le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele ma Felauaiga, e i ai ma le vaaia o le Faalapotopotoga o Vaa a Samoa, le Tofa ia Olo Afoa Fiti Vaai, na ia faailoa ai i le valaaulia na auai, o se tasi lea o aseta taua a le Malo e tatau i le aufaigaluega o le a faaauvaaiina ona vaaia lelei ma tausia faapelepele i ai. O le aso Tofi na tea nei, sa taunuu ai le sa fou i o tatou gataifale ma tuta ai i le uafu i Matautu i Apia, i le tuanai ai o le tolu vaiaso o folau mai i Iapani, sa fausia ai ma foaia mai ai e le Malo. Ua tuualalo le Afioga ia Vui Clarence Nelson i le Faamasinoga Sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa i le tatau ona talia e lo tatou atunuu o le feagaiga faava o Malo o le Budapest Convention ma le Rosalote Convention o lo o lisi ma faamatala ai ituaiga eseese o solitulafono e mafua mai i fesootaiga televavave faaonaponei o lo o maua i upega tafailagi po o le cyber crimes. O le vaiaso lenei o lo o faagasolo ai le faalauiloa a le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, sa valaaulia ai le Afioga i le Faamasino i sana saunoaga e uiga i lea mataupu, tulaga o mataupu tau i le Faamasinoga. O le faamoemoe o le a mafai ona saili ai auala e fofo ai ia solitulafono ua faamaonia le aafia ai o tagata lautele ma fanau iti. Saunoa Vui i le ogaoga ma le tuga o nisi o solitulafono ua oo atu i le Faamasinoga a Samoa. Ua aafia ai tupulaga talavou ma fanau iti o lo o muamua i le ola tuputupu ae o fesootaiga i upega tafailagi ua fanau mai ai le tele o le mau solitulafono. O le taua o ia feagaiga faava o Malo e lua, e pei ona faailoa e le Faamasinoga Sinia o le Faamasinoga Maualuga, o lo o faamatala mai ai auala e aoaoina ai fanau ma tagata lautele i gaoioiga e taofia ai le faaaogaina o fesootaiga i ni taumafaiga e faatupu ai le solitulafono. I nisi o tatou tala, o le aso ananafi na faamautu ai e le Ofisa o le Vaai Tau le amata o le aona i ai o Samoa i le vaitau o timuga. O uiga louloua o le tau e pei ona amata molimauina i le vaiaso tuanai. O le a faaauau pea ona se i aulia le tausaga fou. Faailoa i se pepa o faamatalaga e le Afioga i le Sui Ofisa Sili o le Ofisa o le Vaai Tau i Mulinuu, le Afioga ia Doctor Afaese Tauvale, o le mamafa o timuga e mafua mai lea i le nanina. Ma o le a faaauau pea ia vaaiga i le isi fa masina o i luma. Ua maea foi ona faailoa le vaaiga mamao a le Ofisa o le Vaai Tau mo Samoa i nei vaitau afa. Faailoa e Afaese, o le silasila mamao a le Ofisa, e tasi pe leai foi se afa e aafia ai Samoa. Peitai, o lo o mataituina pea e le Ofisa o le Vaai Tau seia i ai se suiga, ma o lo o lapataia ai le mamalu o le atunuu i le vaitau lenei o timuga ma fesuiaiga o le tau, aemaise lava i lologa ma tafega. O lo o tuuina mai ai foi fautuaga mo aiga o lo o aumau i nofoaga maualalo e ono aafia gofie, e ao ona tapenapena mo vaitau lenei ua i ai Samoa. O lo o faaauau pea ona agai le faalapotopotoga a le CSSP e faatino polokalame fesoasoani mo faalapotopotoga mo tagata lautele. O le vaiaso lenei, o le tau faamaeaina ai nisi o atinae i tua i nuu ma afioaga e pei ona faatupeina e le CSSP e tauala i talosaga i afioaga aemaise o tagata taitoatasi o lo o faatino a latou poloketi e tauala i le fesoasoani a le CSSP. E silia i le 400 poloketi ua mautinoa o lo o faagasolo le faatinoina. Matauina foi le i ai o isi poloketi ua maea. O le auga ma le faamoemoe o nei atinae, ia faaleleia vaega uma mo le lumanai manuia o nuu ma afioaga, aemaise aiga lima vaivai o lo o mafai ona tuuina atu i ai le tauau o le faalapotopotoga e opogi vaega uma o lo o taumafai ai. O nisi o aiga o lo o faatino atinae tau togalaau aina ma laau teufale, e mafai ona toe faatauina atu i le mamalu o le atunuu ma maua ai seleni i le toe atinaeina ai o nisi o vaega. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Oi, e le mafai ona mafaufau. Le mafai. O le auala lenei e faasaosao ai. O le tatalo ia alofa le Atua e aumai le malosi i le vaega lenei. Faasaosao ai mea sese a tagata nei ua tulai mai i le Malo. Ia, o le tali atu lena. E ai se faiga tagatagai ina ia resign. Aua o lea la 2 tausaga leai se leo o Lepa ma Faleata3 i totonu o le Palemene. La taatia mai pea mea na. Ia maua, ia ma tuu foi i le Atua e aumai le mafaufauga lelei. O lea ua uma, ua uma atu ia le tali sa manatu e fai atu, ia ua uma foi, ia ma faamagalo i ai. A valaau mai se matou e avatu maua ma te breakfast ma te o. E tatau ona ma o e ai meaai o tupe a tatou. A o le ai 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 a latou tupe. O le mataupu, o le mataupu lea sa aumai ai i le tulaga lea o a foi o faafia o le eseese o tupe ave a i au faafiafia. E o le mea lea ua ou iloa ai ma ou maofa i le le totoi. O le matua le totoi a tupe a le atunuu ae ave i le faili a le latou aiga le 60,000. 50. Ia, 50. O se mea e fai makilatila faili a le latou aiga. Ae gofie nei. E faapefea ona fai o lea e tilotilo atu maka e afe. O le mea lena e a foi e faamasino ai se faigamalo. Sa tele mea ia o mo mea o O mea lea tau conflict of interest lea tau lava tau manafi. Ma e le mafai, la foi fai mai e leai ni, ua leai ni ni tulaga o mea foi ia o ua leai se tulaga o mo mea o good governance. Ua leai lava se good governance. Ua pule lava le tagata i Ia, e i ai se isi fesili. Ua ala ona ou fai atua le mea lea, leaga o le faiga faavae lena e te faaeteete pe a oo i mea faapea. A o le fai makilatila, o lea e tilotilo mai tagata, e fai lava, o le a le uiga o lea mea? Ua le kea, e le toe kea. E oo foi la i le mea lea ou te faatali pea. O lea sa ave, ou te matua fiafia i le mea lea na ave ai le tupe a Sapali. E fiafia, na ua aoga. O lea la faatali le matou nuu po o afea o toe fai se matou tupe. Aua o tupe ia o tupe mo le mo le tamiga o le 60 tausaga. A, ua ala ai ona 60,000. O le fai matou faatalitali matou i se matou 60,000. O le a la le tulaga i nuu uma ia o Savaii? Taatia ia Upolu a o le Malo, a o le tulaga lea, fea la au? O lea sa alu nei, a, ua tatau ona tofu le Ekalesia, aua o le mea lea na ave i le tulaga tau lotu ma le nuu. E tatau la ona tofu lava afai e fa ni lotu i totonu o Sapali, ia tatau ona tofu le aulotu ma le 60,000. Ia, e oo foi la i le tulaga lea o tupe ia e ave, e ua faafefea ona sau Laauli ma folafola mai, $5 miliona i le 5 tausaga. O lea e faatali matou, po o afea e sau ai le 800,000. E le valea uma foi tatou. O le a tou fua e talanoa i le miliona le tausaga lua, e le i uma mai le miliona le tausaga muamua. A lea ua faalogo e leai se ua leai se tupe. Ua oo i totogi o tagata faigaluega ma latou overtime. Ia o lea ua alu le faasalalauga taofi. O le a la le lagona i tagata nei? O lea e spree solo ia Minisita e o ma latou faitoalua faaalu tupe i fafo. Ae faafefea ia tagata faigaluega a le Malo? E tatau i le tulaga lea ua i ai le siitia o le tau o le soifuaga. Faafetai lea ua ou faalogo atu o le a e ono fai se siitaga mo le aufaipasi. Fai taxi. Ma oi le aufai taxi. Ma pasi. Ma pasi. Ae o le tulaga la ia, o le a la le tulaga lea, aua e sili loa, o le a afaina ia tagata e feoai i luga o pasi. O le ala lea na ou fautua atu ai, ia vaai la e mo le mea o le taua o le fautuaga. Ia la, o le a avatu le fautuaga lelei lava mo le Malo. Tufa nei loa le 800,000 lea e totoe, ma aua tou te toe alaia i le faaaogaina. Taimi nei tau loa ona avatu, tufa loa. Vave aumai le miliona, ua o lea ua 2 tausaga mai ma le miliona. Toe tufa foi. Toe tufa. Tufa ia 30 tagata ma lana tupe e totogi ai le tau o le pasi. E le gata la i lena, a o le aufaigaluega a le Malo. E, na ou faalogo atu nei ua tau faaletonu le tulaga o le tupe. O le mea lena, e vaai la outou i le auala e fai ai. E le o le o ave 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 tupe i i, lea ua tatau ona ave i isi tagata e fai mai, e a foi, e taofi. E tatau ona amata ia latou. Taofi le toe o i fafo. Taofi e latou totogi ona toe fai. Ia pei o maua. Galue fua loa latou ia latou iloa ai le kiga o le mea lea o le leai o se totogi. O le sia atu tulaga lena. E i ai la se aafiaga o le faatinoga o lua tiute faa-faipule aua ia o lea o le a leai ni lou totogi. O le matua tele o le aafiaga o ma tiute aua ma itumalo. Le la leai so ma leo. Ia, o le ala foi la lena So o se taimi lava e te lua mai, tou te omai ai, o le a ma lauga atu lava i le Malo e agai atu ia outou. O le a faatino atu loa i i, tupu lenei a ma lauga i le Malo. Aua o le auala la lea, lea ua aumai e le Malo e ma te faaaogaina. Vaai, o le mea lena lea e, e aumai lava le ma aufai misiluki kaukau i i. Ia oo i lea aso, ia fai mai lea, lea lua i le taeao, lua i le auli, lua i le afiafi. Ia la ua mo i le aso. Leaga, ua lava ta fai misiluki ai. Leai, o au te leai fai misiluki papa. Oi, o le a le mea lea e fai? Okay, pateti. Pateti. Ia, ua le mafai foi tau fai foi na leai ni pateti. Ia, le sao le tala foi lea. Ia. No money, no worries. Ia, o le ka mea mafai. Ia. Ia, la ka finau pea mo Samoa, faafetai mo le avanoa e. Ae vai la le mea lea. So se se so me se tupe koe faafoi. Ia. Aua ne i e talia. Leaga o le mea e manaia ae matala. Ia. Ua ma kaloa. Ia, o lena se otootoga o nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua le loa pea i Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.